Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yang saya hormati alena tau malebbitta Bapak Sekretaris Camat, dalam hal ini mewakili Bapak Camat. Yang saya hormati Bapak Direktur Rumah Sakit yang alhamdulillah juga dua kali saya bertemu dengan beliau. Yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Enre, dan terkhusus kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Imam Besar Masjid Agung Pangkajene Sidrap yang menyempatkan waktu untuk datang di acara ini, dan seluruh para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, dan hadirin wal hadirat, dan terkhusus kepada ibu-ibu majelis taklim yang senantiasa meluangkan waktu untuk datang mengikuti peringatan Maulid yang pada usaha ini yang ke-13 kalinya. 15 ya? Oh, 15 kali. Jadi, iya namo tassiddi mitala, siddi pertemuan, 15 passala talolong. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada sukkuru maraja sitinaja engka ipangolo lao ri pammase nennia akkamase marajana Puang Allah Ta'ala. Nasaba adisingeng, apanginrengeng teppa pada engka yakkatenni massa, nato pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabarakkae. Maladdeki mario marennu, mammagi-magi atudang-tudangetta ri lalenna iya wettu cinampae, engka dua lappa nennia tellu lappa ada wedding engka itte naiyala sebagai passawaru nennia yala bokong temmawari nennia tulung ri lalenna atuo-tuongeng linota, nassabari nato pada engka wedding salama ri wanua lino nennia mannennungeng salama ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae iperingati maulidna iya wenniewe, mammagi-magi atuo-tuongetta cinampe'e, na engkai ringengengngi ale nennia ringengengngi leppa lilla, sarekkoammengngi engkai ibaca salawa'e ri lalenna atuo-tuongeng linota. Nassabari, nawedding nato macawe na engka ilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyaro agama engkae napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasibawai engkana napaturung akorang malebbie. Engkai napparentangeng untuk ibaca, de nagangka iyaro bawang, naiyakia kita mesti mentadabburi Al-Quran dan juga sekaligus memahami isi kandungan Al-Quran. Iya anakta mabiccu ere, ilalona ada wisuda. Iyaro anakta ko temmai mangaji, tellu salama. Salama iya nanae, salama i tau matoanna, salama i gurunna. Iya ko temmai mangaji anakta. Jadi ya sukkuruka maraja. Engkana TKA, TPA di tiap masjid. Terutama ko masigitta, tapi meka tanai jolo panitia, makkamajamo, Pak, iya. Makkamajamo. Iya nakkamaja, saya tidak sepakat narekko engka anak-anak ipangaji na de' dipakkamaja. Nasaba magai, Islam tidak hanya mengajarkan salat, tapi juga Islam mengajarkan sedekah. Siaga-siaga mu yang penting makkamajai. Aja tona tette' sanra makkada sekoe, keikhlasan. Nasaba de'ni pagguru bawang ananae mangaji, de' toni pagguru bawang ananae massempajang, de'ni pagguru macca bawang mambaca Quran, tapi ipagguru pi ananae massidekka. Iya ko de' nakkamaja pakkursus bahasa Inggris, iya ko lino ipake 500 sabbu siuleng. Tak dua jami magguru cesso. Tapi pangajie naturungi pusa gurunna, 5000 siuleng, namu iyaro manungga to limampuleng. Pekko carana namacawe barakkae narekko de' diperhatikan agamana Puang Allah Ta'ala. Memang Imam Syafi'i engka pendapatna. Makkeda iya ko engka tau mappangaji, mappagguru baca Quran, nala saro okko tu harang iya tu nanre. Imam Syafi'i. Tapi iya pahamanna Imam Syafi'i menurut to panritata, tania iyaro namassu narekko iyaro mancaji tujuan, nappa iyaro massu'na Imam Syafi'i. Aja na iyaro mancaji tujuan. Nasaba iya tu nana ipagguru toi, makanya tau matoatta magi na barakka. Pura mangaji suro mala wae. Iya biasa de'pa gaga namo. Iya jenanae paddicca wae. Pura mangaji suro masserring. Nasaba magai, itu banyak faedahnya. Yang pertama, iyaro ananae ipaggurui keikhlasan bantui padanna rupa tau. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ipaggurui sarekkoammeng iyaro ananae wedding patu lokko gurunna, engka surong. Kemudian yang ketiga, ipaggurui nanae pekku carana nawedding makkada de' namagampang iyatu paddissengengnge lolongeng butuh perjuangan. Makanya, Pak, ena marigaga makkamaja, siagi-siagi nawaja, narekko makkamajamu. Aja ni pagaratis maneng. Pak, mega tu tau matoa, iya ko ana'na memang les bahasa Inggris, mainreng dui, de' gaga duina. Melo mangaji ana'na. Namuli massakue, nakono-kono to. Maneng kapana guru tuli memang yale dui. Aja nai wajai ana'ta kalenna bawangi gurunna. Magai supaya iyaro anak-anak ipagguru tui malempu. Iya sitongenna sabbe ri lalenna tutung linota. Kemudian, iya tu sitongenna manfaat dan faidah Al-Quran. Namo pura tamma mangaji narekko de tulangiwi, kadde to. De tu napada bacaan bahasa Indonesia e. Iya ko bahasa Indonesia ya guru na to macca na mabbaca, namo lettu mati bisa to, tapi iya ko Quran, iya na de nengka tabukkai, iya mi ko tutta anak-anak kalapakang. Iya tu ampai makkeda gurutta, iya tu mangajie, iya tu makkapalae, pada ko pakkanti dende, cedde bawang mulappasa turu na kinampa na mabela. Nah, rassake. Iyanatu ampai, iya ko magguruni akorang anakta, ijami asalamakengnge. Pada masa Nabi Allah Isa alaihi salam, engka nengka Nabi Isa nalalo ko seddena kuburue, nangkalingai engka tau icalla ri lalenna kuburue. Makkutana Nabi Isa ri malaika'e, magi nengka icalla iyaro tauwe ri laleng kuburuna? Aga napau? Nasaba dosana iyaro tauwe nicalla ri Puang Allah Ta'ala. Tapi setelah keesokan harinya, naitai dena nicalla. Laloi na dena nangkalingai, makkeda magi nengka ipakkusau icalla. Aga naseng malaikae, makkeda engka anana biccu nasalai, mate nengka anana biccu nasalai. Laowi baca mabbismillah iyaro nanae, nassabari pappisau icalla ri Puang Allah Ta'ala. Upa pasiddie tau matoa narekko engka wija-wija nasalai, namacca mangaji. Sininna appalanna baca Quranna nanae narekko depa naballega, tau matoanna maneng mala. Imonri situ guru. Massampajangi anakta, na depa naballega, appalanna tau matoanna malai. Makanya, Pak, iyatu pura diurampeang, makkeda Nabitta, konro laddana nappasawi yasengnge deceng, yako depa mulle jamai, iyaro decengnge atturu-attunna, nak, lao massempajang tanamu ni, ya, depa ulle jamai. Namega tau kongka anakna nabangku minanengi, nasai sana bangku. Akkappa itu paunu. Gaga. Napabokongi anakna anu masalah. Na dena gaga boko warisi kaminang matanre kedudukanna salainna Quran. Engka Khalifah Utsman bin Affan. Iyaro Khalifah Utsman, kebetulan pole massempajang berejama, namattu, pole mallala lao bolana, tappa engka tau niwa siruntu okko laleng, makkeda Khalifah Utsman, "Weh, magi mongka kutu? Rugi patiko, nasemalu, naseng iyaro tau ko masigi mabbagi-bagi mana." Nasema engka, kada si, engka maneng iyaro te, bagaimana ko masigi, datu kamu lolongi ko tumonro, ko tappa lari. Lari lo masigi, sisanna lettu, mannili na mangawi maneng si to. Asa tinggi je te, mak bagaimana? Makkutani asa, sakku ni gamana? Udah tau mangaji na sedih gaga. Apa, magi Khalifah Utsman, apa lu? Rewa ilo podang Khalifah Utsman, apa? Jadi, na bagaimana to? Makkeda ina mabbagaimana tete corona usalai, makkeda na makkutana na, makkeda tete gaga. Makkeda ina tilo tengkulei na semangaji na sennaiya na tu. Iya tu akorangnge mana na salai aku nabitta. Iya ko degaga muana aga melo mulannu pake lo mantu manenunga. Manaloppo na iya tu. Asal waramparang bage. Jadi lari. Jadi, iyatu pa akorangnge laoki mangkalinga carama makkoa mana. Makkeda to panritata magguru dua lappa ada nassabari nawedding lolongenni pagguruanna wija-wija, masaro lakki iyatu dua lappae narekko ada madeceng, naiya massempajang sunnae 13 essona. Magi nakoro. Iya ko massempajang sunna ki, Pak, 13 essona, gangka toni iyatu appalanna. Tapi iya ko tapaggurui anakta ada-ada madeceng, na bara'na bismillah. Nah, iya ko melo ko pammulai aga-aga na de'ni na bismillah ko. Ma bismillah anakta ko melo siaga appalanna bismillah. 19 hurupu'na, 190 appalanna. Jika nabaca. Takko, meloi mappammula anakta na bismillah, lolongengngi idi tau mappaggurue, lolongeng tiri jasa. Nasaba idi pagguru. Iya ko mancaji gurui anakta matu, na 100 muri'na. Iya ko mabbismillah maneng iyaro muri'na 100-e gara-gara idi paggurui anakta. De napajaro. Iyaro muri'na 100-e mancaji guru maneng. Takani. Sigane. Iyanatu ampai makkeda to panritata engka to ko sori munina Puang Allah Ta'ala takkela mitai amala'na. Tinrui pole nengka makkoe. Nasaba de nengka narapang purana mappagguru deceng. Iyanatu ampai Nabitta maladde napasang appasang lalo ko pasang-pasang madeceng. Salaiko pasang-pasang madeceng, nappa ko lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tulis wasiat. Iya ko melo ko matinro, oki ko wasiat mutaro ki yawana tengulommu. Mate kafir la tinromu na degaga wasiat musalai. Pentingna yasengnge pasang. Amiga idi jadi gampang. Iya ko sempajang sunna, apa sinampa ni. Bettuanna siaga appalanna, 13 essona, 10 toni tu. Tapi iya ko tappasangeng paddissengeng makana, laoki mangkalinga carama makkoe. Aja takkeda mega lao mangkalinga paddoangeng, akkeda mega lao sappa amala paddoangeng mammagi-magi na engka wedding paggurung jadi. Nasaba iya ko engka tau magguru untuk nappagguruangeng, untuk nappagguruangeng, pura ibarakkaki ni atuo-tuongeng linona, kemudian yang kedua, isussi dosana iya tu sebelum makkapuja ko tana. Kanjana. Okko toni sitongenna faedana, to melo je makkacio ko Nabitta. Dilaksanakan yasengnge maulid akkatta meloki makkacio ko Nabitta. Liwe eganna rupanna akkacioreng, liwe eganna rupanna akkacioreng nasaba pangkau ke demi ne coki ya kiri mana Nabitta. Nasaba makkeda ko meki pada-pada sudah Nabitta mawatang, apa Nabitta mapute, maccahaya oline ko to mabolo. Oke, sitongenna monro bettuanna iyaro akkacioreng ko Nabitta sipa'na ite. Naliwe eganna kamaneng ya sukkurenna sipa. Nasaba iya tu akhlakna Nabitta Al-Quran. Iya ko meki missengngi akhlakna Nabitta, akorangngi nakacukkuki. Iyanatu. Sininna tama-tamanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Engka parellu sampaikangngi, iya ko meloki matanna pappeneddita, lima passaleng. Lima perkara iya simata tapakangka ilalenna tutungatta. Insya Allah, matennang, sijji mo. Nomor siji, aja tappettu baca la ilaha illallah. Iya ku iya la ilaha illallah tapake we, bahkan dalam ilmu tasawuf itu, Pak, tasawuf e, Pak, maega tu tau mattasawuf antara maghrib dengan isya iya itu nabaca. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahkan engka tau pandita de nakkedde pole ri onronna tudang narekko de nabacai engka 7000 la ilaha illallah. 3 jangngi tudang khusus untuk zikir. La ilaha illallah. Nah, maka muji ti, kalau tuan rai baca, Pak, mak malu si baca tu makkeda la ilaha illallah, sudah-sudah. Engka gaga tiga baca la ilaha illallah. Aja di tiga ko tuhe. Idi makkunrai makkira lakuna si la ilaha illallah, la ilaha illallah, mo gampang mo. Apa aja nih, iyaro namalampe namanawa. Apa 10 tu rupanna tau namaladde nabacci Puang Allah Ta'ala. Namulai itana ku Puang Allah Ta'ala ko serimundu detto. Apalagi melo iwai. Ega, nomoro siji tau matoa namalampe namanawa. Yakko engka tau matoa namalampe namanawa, ibaccu ku Puang Allah Ta'ala itu. Yang kedua, anak dara namakurang diri. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyatu tanre siri e makanja ladde sipa, okki aroanewe monro makanja, okki kalloloe monro makanja, tapi engka makanja ladde nonroi. Ko narekko matanre siri te anak dara, iya ko anak dara na matanre siri, iyanatu makanja ladde. Kemudian yang ketiga, tau nabacci to Puang Allah Ta'ala, tau sogie na makaddi. Apa waka tega tau liwe eganna pappedalle, iya lini di Puang Allah Ta'ala, na de najampang. Engka tau, Pak, makkutana, makkeda iya ji nasa, Pak Ustaz, makundu-kundu dalleku. Aga wedding baca-baca, namalekki dalle, tama ya namasa wala-wala dalle. Makkedaka, makurang dalle ki jena. Nasai makkuali ro Pak Ustaz, makundu de masije. Kakak jadi de gaga, marejji dalleta naseng, marejji. Makkedaka, tareking-reking gare, siaga mabbere na Puang Allah Ta'ala sessolokki. Nasa ini, na siaga. Iya watanna ini makkokkoe nasaba iya pada yasa, dalle narekko dui. Iyanatu ampai Hujjatul Imam, Imamul Ghazali, engka nengka tau lao bolana makkutana. Makkeda aga ibaca nawedding masagena dalle tama. Makkeda Imam Ghazali, degaga dalle nalekko Puang Allah Ta'ala. Makkedai, ai makura. Makkeda Imam Ghazali, sebelum kupagguru, kupaddoangeng, lao mi jolo accio ko kuya, nasillau rumah sakit. Nasitangngi sininna tau malasae. Nappa naparewa, natanai. Makkedai pagguru kupaddoangeng. Nasa pagguru, nasa pura nu pagguru, nasa kinro. Naseng engka to ko rumah sakit ni kami, saya rokai boro makkana de nattu. Sukkuruko, pappedalle nalekko Puang Allah Ta'ala buang angin itu adalah kesyukuran yang besar. Nasaba iya ko de nengka nattu tela saloppo iya tu. Iyaro bawang cijehe. Naiya idi, naiya pa naiya dalle, narekko dui mallottong. Sininna makkeguna lao ri aleta, Pak, nabberengngi Puang Allah Ta'ala, rezeki sa maneng sana, pappedalle maneng. Tania di bawang. Apa iya kudi, Pak, mega tau mega dina naliwa susana pappedallina. Iyatu ampai makkeda Nabitta tania waramparang ukuranna tau sogie, tapi yasengnge sogi attagenangan nawa-nawa. Namo degaga balena, sai, Pak, namo degaga pakkanreanna ko masagena nawa-nawana matennang to pappedallina. Naompo to 10 to tare tangga kappala'ta narekko mega inretta masussa toi. Nasaba inawa-nawai maneng. De to gana tamai, de to gana paru, de to gana sileppo la anu, de to gana lari, de to gana tau lajeng, de to gana tau madang. Iya maneng inawa-nawai. Onro tona minung kopi maele naturungi pusa. Iyatu Nabitta aga mi nappunnai, cedde laddani. Anrena Nabitta karoma mi naroti. Maderri mappuasa Nabitta gara-gara degaga anrena. Maderri mappuasa Nabitta gara-gara degaga anre. Iyatu ampai makkeda tau panritata, iyatu puasa sunnae wedding mo namo masiappi ni niasa. Namo de nasubuh. Namo masiappi kega yaseng, Pak Nabitta kan engka pole makkutana subuh, rewe ino bolana makkutana anre. Makkeda Khadijah, "Ih, degaga ya Rasulullah." Makkedai Nabitta, jaji degaga anre, makkeda namo melo inasu de to gaga, makkeda Nabitta de ko makkutu makkuasa bawanna. Dua negara makkatenni Nabitta Makkah dan Madinah, pemimpin terbesar. Degaga anre makkuasa. Namakkurasa mulle maccuri ya? Degaga, Pak. Iyanatu ampai makkeda ko engka tau manynyek nama, iyaro Nabitta pole massempajang subuh, makkeda puasa sunnah, iyaro, nasaba de namungkin ko ramalang tanpa anre. Jadi makkeda puasa sunnah wedding mui niangka narekko to pura manre. Ini ko pura ni manre, de nappa makkeda mappuasa bawang apa de, jadi cocok. Iyami narekko puasa parellu harus niat sebelum terbit fajar. Engka nappa pendapat, to panritata makkeda, to manniat, mana ku melo tama ramalang, makkeda niat mappuasa siuleng karena Puang Allah Ta'ala. Engka to makkeda ade. Iya nanti harus manre subuh niat, pakai dua sih. To manniat ni mana siuleng, mungkin ko de to moto manre subuh, itu nama digaga. Tapi ko to melo manre, to manniat sih, dipakai dua, itu nama digaga. Aja laleng iya riappangewang. Apa maega tau nasai anu de nanya anu manya tapi ini de nappuasa. Apa maega tu Pak tau jago makkariti. Maega tau jago makkariti engka jama cemana. Ada masuk tu Pak disuruh masuk mati gadina. Disuruh pembantu de to naulle. Millau saranna de to gaga, tapi makkariti matteru. Majago makkiro, maneng ka pakkatoba makkuaro, maneng ka imam makkuaro, iko nappe imam, iko na melo. Iyana tu Pak watang. Pura itu ranteng makkeda buka dete najama, tapi pasti engka tantangan. Ya pun engka tantangan, najama matteru. Nasaba itu ga gunana gaga itu ada tantangan. Iyanatu ujian nalengngi Puang Allah Ta'ala. Kemudian, perlu kita paham, yang pertama tadi adalah kalimat la ilaha illallah. Kemudian yang kedua, simata engkaki puadai narekko lolona rijali alhamdulillah, syukuruki. Magampang itu di alhamdulillah, wa magampang. Maega tau pun kagana alhamdulillah, tapi lo mesti boto. Lancar alhamdulillah, na tapi lancar to botoranna. Tania biasa tau sukkuru. Nana tau bawami, yasengnge sukkuru, Pak, sininna iyaro nalengngi Puang Allah Ta'ala ipakkeguna manengngi. Namega tau macca pole, namana macca namo, napa macca to pole, alhamdulillah, pabotoe macca to pole. Tapi kega na termasuk tau sukkuru, iyanaritu tau napakkegunai lao ri engkae mancaji napoji Puang Allah Ta'ala. Ini tu. Bahkan engka tau panrita ta pattasawuf makkeda moji tu de umpoi alhamdulillah ko mupatuju iya tu. Iyana tu ida to na lanro ale masuna. Iya tu ila pakangi ila monri si. Iya ko mupatuju ni la ko deceng iyana tu akkatana agamata. Namega tau nako alhamdulillah. Tapi lewat tu na pasti ko mesti lo ko masalah. Aja lalo. Jaji, iya ko naleppakeng lillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nattongeng ati keyakinan pappedalle pole ri Puang Allah Ta'ala, natettongeng lanroale nasaba engkani pakkeguna lao ri anu nangkae napolio Puang Allah Ta'ala. Itu akkatana alhamdulillah. Makanya, Bu, Bapak, mega to biasa makkunrai ko melo jokka lakkena lo massappa dalle. Iya ko melo massappa dalle lakketta, aja na teppa to makkutana. Pamega, "He, Pak, iya raga ritangi." Nappa ini lo mappalu lakkena, "He, Pak, arisa." Ni wajah situ. Tarung mi jolo massappa lakketta. Engkai pole lakketta, pole pasai mabbalu, aja teppa nyatu sana, makkeda-makkeda tu, Pak. Kabo. Teppa na, engka, siaga pole, aja jolo, sana iya lo. Purapi panre nappai tanai, maga, Pak, pasti dalle na Puang Allah Ta'ala, ya, se, makkedai lakkainna, alhamdulillah, maega, alhamdulillah, syukur. Tapi iya ko takko pole lakkaitta di tanai, makkeda, maga pappedalle na Puang Allah Ta'ala, makkedai, madodong, apa makkeda, ada kunrummu, aja. Iya ko makkeda lakkaitta madodong, kare alhamdulillah, syukur karena tabang kamu kirewa. Iya ko de sini runtu, sini, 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 pasti runtu. Apa iya tu bukung kata syukuruki anu engkae biasa-biasa mo. Iya mina luar biasa kong kata mulai syukuruki anu de. Makkeda pekko ni syukuruki anu de. Aja ni iyaro ko massappai lakkaitta, syukuruki nengka mo lakkaitta rewa, aku nale tau. Iyaro syukuruki, nasaba aja na tassiwalini. Iya ko nakennai siddi musibah, napoleki siddi pammase, akkitaki aja takkeda magai, tapi makkedaki, enri monro hikmah. Aja nateppa makkeda magai, sileppu, pe, makanya mana sileppu, aja jo takkutanangi ero, tasappai makkeda, enri monro hikmah, tapi tanah hikmah. Apa mega tau ko tappa iyaro nakkutanang, mate anu, manengka, mate na mate. Aja jolo iyaro yakkutanang. Mate anu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mate si. Pak, itu ko pak tau mate, manessa tu. Masalah mau itu mutu nyawana. Sirupani. Kada mate na mega tau mate, lakko mega tau mate, buang ka. Mega tau rupana mate, itu nako televisi mai de. Kosa, sisele ni kosa ana mate. Kosa ajena ni sisele na mate. Mate payakke. Nakke iya dina pa sisele kosa ajena na sikola. Nagappangenna tai nyawae makkokkoe. Lebbi mareddingngi nyawana manu'e, lellejjani nyawana tau. Iyako manu' lellu mopa jolo. Itu tanda kiamat. Nasaba makkeda to Nabitta, de napole tu kiamat narekko de namagampang nyawana tai lellejja. Bettuanna siulu padanna rupa tau itu magampang. Kita tu ya, Pak, ininya berita pembunuhan lain. Siagampangi tau. Nasaba iyaro assisumpungengnge siabelanni, de nagaga pa makkokkoe gratis, iwaja maneng. Iya tau matoatta riolo ipake gaganna de iwaja, nalebammi ipake. Iya makkokkoe apae, namo jamba te waja to. Siddi mani de waja, mettue mani. Iya mani ro. Katu ko WC, buang air besar 1.000, buang air kecil 500, mandi 2.500. Itu pada taruh ikan tu 250. Yang menurut gratis lo. Mogo iyo to isuro te pasorona, tappa kemana kada jamu aja corona to. Degaga. Jampai makkeda, iya mi tau ikhlas makkokkoe bisa paggalungnge. Magi nasaba iya tu paggalungnge nataneng natena de nisseng makkeda siaga naduppa, tapi tuli natiara, natiara. Assokko lo galunna. Iya ku pakkantoro, ibarat ni kamu pada na ikhlas. Apa natajeng nakatangala sianu ni? Watanna. Pabbalue wedding mato ikhlas, tapi malempuki. Pamega tu pabbalu majeppo. Maka tega rupanna jeppo, maka tega rupanna malempu, ka malempu kandao, malempu pabbalu. Tega malempu kandao, malempu lajo, malempu lo banri, dan malempu kiri kapala, lempu pabbalu ya tu. Tawamu, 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 tawaku, tawana pabbalu. Dua dinaro. Yang kedua malempu bacci, yang tiga tawi panappa malempu to mappangewappa nappa malempu. Ite bacci de tu malempu kude yang tiga tawi. Engka de matosu to bacci kucembe ya to mappangewa. Dena malempu. Iyana harapannya to mata pak malempu bali basa, itu kin di patada tette malempu, ta patada di bali basa. Taputara tette malempu, taputara tette malempu, malempu maccanne ya. Iyaro naharapkan agamata ro. Apa maega tau malempu ko kialena, onro to namagi hukum namai na tassala, iya miko keluargana na malempu, iya bukannya keluargana de na malempu, ibadah de na malempu. Masolang ni matui, Pak, masolang. Iya nampai makkeda kongka anana idina na deni pale kasar Al-Quran, deni ale kasar agama, masolang ni kata. Apa? Iya mangko apa? Tau acca ni karungku. Kita beda ke Jakarta. Tau acca maega. Jadi pegawang jadi mappakapala Quran karungku. Profesor, doktor karungku, magi korupsiwi, matanre kalanna mariawa teppana. Anunna misalnya kali-kali. Makanya kongka anak tetap akkapala aja. Apa barakkana cokorangi tuli najagaiki. Ya kongka anak tanadena melo magguru agama, idi tu napanda salasa. Mu matanre sikola, wijatta narekko degaga pengetahuan agamana masussa tokki. Maka tetap ikongka maneng anak e pole narekko tomana. Tenang ko, Bu, wajah foto. Ada wajah foto namana gitu. Naulle ga? Hanya iya tidak harapkan tau matoae. Nasalo maneng pe muni Pak Ustaz ni pemagani, apa angku dari nangkani makkeda Ustaz pemagani salama, tinro moti. Jadi gitu. Bapak dari kata nasa wai makanjala ka masayangan Pak Ustaz, loki mata na makanjala ka masayangan Pak Ustaz. Ayo mati nak kemana wijan na poli. Jadi ya tiga nina. Namo engka maneng wijanna ko lettu ni pasulaka ni mata tau matoa. Apa aga melo renungang apa? Ya ko madang tauwe, na degaga tau laleng ni degaga. Apalagi cuma kurang pikir itu. Anak kan itu wajib itu. Matanre sikolana insinyur na degaga, agamana degaga. Iyatu ampai makkeda tau matoa wija-wijammu itu monri maddenge, tapi engka mopa, iya ku wija-wija renungang ko buta jiwani. Bettuanna wedding jaji nallupaiki. Makanya itu ampai ko mate tauwe, Pak, iya massere ko mate arae, pasti tu engka tana nabbereng sebagai wakaf. Nasaba makkeda namo mallagai anakku monri, nallagai warang parangku pasti engka lolongeng. Kanjang. Na idi ko to matu degaga, tappa iyaro yanu male, la massappa yanu male, ya rupa yanu male. Degaga nanawa-nawa untuk alena, mate pake tongeng. Ini tidak ada makkaresoi, mappulo taung takkaresoi, turu pusata, nanikmati anakta, madega tanikmati di, anu bukan ngerai. Makanya wakafkan namo siddi miare. Namo siddi miare ko kamu wakaf. Nasaba manessa ni di lolongeng itu mannennungeng. Apa mattempajangngi lagi, Pak, mawatang. Mate ambo'na tau. Dua tellu ni tau uruntu narekko engka tau mate ko loka makkateang kana na massempajang to matonna. Iya mo mega takkajanna bawani. Itu ga gunana. Ampai kata itu tau mate pattajeng, nasempajeng anak, tajeng, anu tajeng, tajeng maneng. Tau tellu tajeng, tau siratu mate. Itu ga gunana. Pak biasa kata tajeng lettu tomi tadi. Mate to kan nyambung kasi mate to. Na mate memang ni kayo liso. Amma sempajang kita magatoi. Makanya kita tunggu orang tujuan aga supaya engka melo wedding makkasiwiang nassabari, na mega tau massempajang. Ini tu gunanya saja terus. Iyanatu ampai wedding ipattajeng narekko tau mate. Iyako al mauta wedding mattajeng, tapi iyako jenazah de nawedding. Aja lalo tapattajeng. Beda itu. Iyako al mauta tau massarang nyawana sibawa takkalena, al mauta senna tu. Tapi iyako engka tau pura tau mate, pura ilio, pura ikapani, pura sempajang, biasa jenazah. Makkeda tu Nabitta, "Asra'u bil janazati." De nakkeda asra'u bil mautati. Makanya ko engka tau melo ipattajeng aja ilio. Makkedani tau panritata, ilio tau malasa, ijennekini. Ko meki tajeng, tapi ro pai tajengi taneng topa. Ya ko makkunrai anak-anak, tadi ko halangan, makkeda halangan, salah bawani. Pak, mega tau itajeng-tajeng, lalu toni tadi dena nasiga. Wedding iya usul di jamaah. Pura curasena na magampang ladde iyaro sampai jatuh mati. Tapi sere natto, okko maccarama okko anu, nale di cinangka jamaah kurang. Na perjalan makkeda ro Pak Ustaz sampai jatuh mati, ri yolo, salawat e jatuh padongengngi. Fatihah, padongengngi na salawat. Naseng hadis baru kagak ada jatuh salah. Iya pammulangnge Fatihah, kedua salawat, kemudian doa yang ketiga. Namagampang ladde itu. Tena gaga sempajang tau rippa itu. Liga rukuk dan liga sujudna. Okko toni sitongenna monro ramakai gak tau de namelo jama itu. Terutama makkunrai kalau to mateng. Nama kalah tanda salam. Loki to mateng, to mateng lolongi tauwe. Ayo to monro ba maccurita. Mega tu to cadda kubawangi. Nasalla, iwenni mona magala, sibawa riwenni. Jenisna kalau mau dia tu, jadi ringerang toko, pamulokki tu. Makanya kau kata pak mate, warna bola te, anakkai. Mappamula wattang makalamoni. Engka to tu toko madang, tede memang lette, liwa tau nabela paga, sudah. Mattiromi, tuli natutu sumpana, aga mi tette ko madangi. Ina tu ko magala, tede tau. Ko madang aja, beda tigau. Ko maddeppe ni ko tau madang. Tapi iya ko to maddeppe, tudang opi banreng ajiona, sebanreng ajiona tudang aja to ko taunna. Apa iya ko iya taunna, iya tu maklum ko melo nyawana te, boleh atau ni. Oko kami raha tau tudang na salau tu. Tena mungkin, Pak, makanya kita tangan kalau mau tangkap boleh. Mappakkitau ni tau, tau paling makan aja mau kurus, sudah selalu bukai. Idoangiwi, ibacangi surah Yasin. Mega ko tu tau, Pak, mega to, Pak, paham riolo. Ya ko engka tau bacai, wujuhu yauma idzin naimah, nalai pangukku ko ni jumani. Siteppa-teppa tu tai mati konro. Baca surah Yasin, mega tau mate ai baca surah Yasin. Terus lari mabbaca Yasin itu, mawenni nang kare utan mati cocok. Degaga, desa nama kare Yasin suruh baca surah Yasin, bagaimana tau degaga? Kita kira paniri kau. Dia coba baca surah Yasin, mana mati-mati kau dulu. Engka tu paham makkoro, yang dibaca wujuhu yauma idzin itu mega wujuh. Degaga. Aja lalo. Maka tiga paham makkoro Bapak Ibu sekalian. Pamaega tau naseng itu surah Yasin mabbunu de. Degaga kaitanna mateanni siba surah Yasin, mati ni surah baca sunnah. Maka de Nabitta bacanni tau madangi ada di pembunuh mati dengan surah Yasin. Makanja magi nasaba iya ku iya nasula tapaccappureng, engkai malomo, engkai mancaji malomo moloi amateanna nasaba barakka'na surah Yasin. Tapi iya ko tania pe tu tapaccappureng na mancaji pabburai, tabacanni. Okko dikarang ini nasaba mega tau kalinganganni bettuanna takkajenna bani ko engka tau madang. Ina tu ampai wettunna lakalamo isuro mudu nyawana. Jadi tugas mudu nyawana tau. Aga naseng. Napodanni Puang Allah Ta'ala weko. Liwa nasuni jama-jamang jama sama de gaga malasa napuji te sangadinna umuru. Na iya kuya budu nya mana na tanru-tanru tau, maka iko malasa boleh ku tugas untuk budu nyawana tau. Upakengka iya sengnge saba, na iyaro saba nurima pasanre sengnge to salahka. Mati iyanu nasaba nalempui oto, de nakkeda nabbu namana kamu. Ipatakkalupani waktu itu, mana mati iyanu menjadi sapi. Iya memang tu lau. Itu pernah ketahuan kalima makanya mati iyanu nasaba lama-lama udu nyawana, tidak ada. Lalu bagaimana tu tahu nasaba iya memang toro parilawan dari Puang Allah Ta'ala. Iya tona tu ko takkalupai tauwe, makanya Nabitta naturui pake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narekko napoleki musibah. Magi nai bahasa iyaro supaya iparewa iya aja Nabi Allah Ta'ala. Makkeda memang aji bawa ambo lo anu. Na iko de mubawa. Pertama rumah sakit, kemudian toje maka tengah pertama. Mappangiwa wijanna gara-gara de napahang agamana Puang Allah Ta'ala. Itu apa isuruh baca? Tumainlah. Itu kata tu. Sininna tomatoanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, itu tadi yang ketiga. Kemudian yang keempat, yang ketiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, narekko makenna musibah. Aga yang kita tasbih, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, maega appalanna, masalah appalanna nomor siji mappasabbara, nomor dua ibaca bawang inna lillahi, na ayat itu. Siji hurupu 10 appalanna. Na siaga hurupu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi sukkuruki nako nakenna musibah. Apa wedding nasaba tu masikkiri engka appalang lolona. Marejji tarima padi. Marejji budi. Alarian ika lakkai, alhamdulillah. Engkau patok puji na iya. Marejji budi. Iya, ibu de makkeda inna lillahi, ya Bapak, alhamdulillah. Nani de cinang kepahlawan tangan. Inna tomatoanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyanatu ampai naparentangi tau panritata sarekkoammengngi aja naleppa sitongenna pangngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu tu gaga, Pak. Tu memang berjuang bismillahirrahmanirrahim. Tu melo pa mati bismillahirrahmanirrahim. Tu melo mabata bismillahirrahmanirrahim. Melo kipasang jilbab, bismillahirrahmanirrahim. Nappa lamaneng itu, Pak. Na makkeda Nabitta nigi-nigi tau pigau amala, nangka onrona ri lalenna agamae, na de na bismillah, kokki. Kokki itu amalana tu, terpotong. Misalnya terpotong, kokki, de na sukku. Kanja'na, biasa makkutana ku gurutta makkeda, aga wedding ijama namatanna pappeneddingi. Dua napaggurunna, bismillah, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iya ko masa masuk ke Allahu Akbar. Ini kamu baca. Tapi gunanya ini. Ternyata ko makkeda bismillah itu sudah ada, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ke apa pula Puang Allah Ta'ala. Engka aga ijama bismillahirrahmanirrahim. Iyanatu makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro sappae, itu carana naridoi Puang Allah Ta'ala. Apa mega tau makkokkoe, melomi makanja pangilaianna padanna rupa tau, onrotona anni kellu, anni paleko, dudui paggalisi, jilbab yakkellu-kellureng. Apa makkeda makanja? Naseng iyanu. Ero maega. Aja mo tersinggung, Bu. Tapi aku nggak tersinggung, alhamdulillah. Tapi syukurni itu ko majilbab ni, namo mani tattongko ke jolo. Pak iya di de patule majilbab, ya ala ni jolo, mangrebi juga jilbab Pak Ustaz. Nama kabuti ke jadi cari. Namo passampu ni janda tadi pakai jolo. Aja naju tapasangi ko depa, Pak, masiri-siri ki. Ko dia salengkatu tulis salengkatu pada sarubang. Ko kan isi ulang salengkatu, tapi ende-ende ni dia kada ko sini. Aku mau nara ya toko kangulu nampa ipake. Bertahan ki, angkat toji itu tau. Si anggota ibelisi. Nampa mati, maka nak wah, ini tu kiki mati, jadi. Ini betul kan, apa? Mabela ni mesti barakkae. Apa madecengi tauwe, wedding nassabari naturu barakkana Puang Allah Ta'ala, udi tuli elle-elle si. Engka paboto lo masigi naseng, ma tama ni jago. Degaga, bettuanna millau doang ni tauwe. Makana Pak, loki mamolu, makkoe loki mabbere jama. Nengka toko tu tuli saleppa di bujunna mappapi, mappapi, makkoe. Millau doang ni, aja takkeda kan, tai tau kutue, aja. Illau doang ni, eko mammagi-magi na engka itu pammasena. Nasaba tania bicara mappamaina itu, Pak, tania. Engka jamaah tau makkeda, parellu ki masiko ko. Makkeda, hai, iya dia cuma ceramah paimaina. Oh, aja lalo. Ya ko engka tau makkeda iya maccarama namaina, nabi lagi na maccarama di namaina tau. Maserangga tu na 50 taung Nabi Nuh maddakwah tellu lica, tellu lica na Nabi Nuh leppesang sidi baine Nabi Nuh leppesang nabi. Ko engka tau tampa iyaro nakkeda iya manettu maccarama nappa mainga tadi akkeda ati barakkana pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda sama ya anu mabbere jama nasaba pole maccarama tadi pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja pakkeda iyanya tu. Degaga. Iyanatu ampai, Pak, perjuangan jihad yang paling besar kesabaran. Degaga jihad paling maloppo, sangadinna sabarang. Tau matoa de nasabara moloi bainena mawatang. Tau matoa de nasabara moloi wija-wijanna mawatang. Pak, iya wija-wija, Pak, mappammulai iccu tuli itimang, itimang, itimang gangka maloppo. Berarti jadi wija-wija. Iya ko mani tellu puleng nasala indo'na. Iya ko anak-anak 5 puleng, 5 taung, tuli pattuju, pattuju. Tapi ko pura tapattuju na lette to, tania insya Allah. Tapi iya tu to, makkeda itu dulu bicara, na acara mati robot, na engka mati ro, na aku ditongkak botolo. Apa maga na sila tesa, ko lima anak, tellu padinung, eppa pakkoci. Aja lalo, maka makalini lolo. Makanya wija-wijatta tajagai, tajagai. Aja lalo. Nasaba iya ko dena iya tu irennona, iya tu irennona, apa tau kan iya tu irennona. Iya ko tania ditaro aga-aga amal jariah, iya tu irennona silorong. Na iya ki insinyur maneng ni anak, kada de mateppe namo insinyur ko makanja ni teppana, pasti ni ngerrangi. Iya ki insinyur bawang itu dia itu borongan na tuli nanawa-nawai nallupai tomatoanna degaga. Jadi tanah idina anak itu, jadi tanah idina. Aja lalo. Ya syukur ki ko sengka nangka aja liwe egan na cabang. Persatuanna masyarakat e jamaah makko itu juga karena ikatan itu. Wija-wijatta aja tapabela jamaah itu to nasai najana anak pertama pesantren itu. Aja najana. Lino akhirat tu nalentu. Dia nang kena bahasa Inggris lah kalau mau ko bukan nasi ko bilang si dulu. Dia nang kena bahasa Inggris. Maka what is your name? Dia nang cak. Tettai mabbasa Ara, niga to ito nasanawa apa lagi tu palsu. Ih, de lalo. Iya tumbalingnge tu sempajang. Sempajang itu sitongenna kali. Man rabbuka? Allahu Akbar. Iya tu sempajang itu kali. Silalana itu kupu imang, iya pe makkadaka. Iya dosen ko Juppandang, Pak, tau tuo na Pak Guru, liwa solina gajina. Tapi Bu Imang tau mate na Pak Guru tellu taung. Iya dosengnge tau tuo na Pak Guru. Siaga maderri 4 juta tunjanganna siuleng. Tau tuo na Pak Guru he. Jadi imatta tau mate na Pak Guru. Ma imamuka Al-Qur'an imami tau mate ki Pak Guru. Siaga waja tellu taung. Ena gaga jama-jama coba kali itu jama-jama imam. Apa namu tau mate na Pak Guru to? Apa itu membaca talak ini? Saya tau mate di Pak Guru. Mati di laleng, nasaba kami mato hadis kan, nanti sama kade ko mate tauwe, nangkalinge tu di sandala, na tauwe ko pura lemma. Itu tau mate nangkalinge su sandala, na tauwe ko mate. Ya ko di sandala, nangkalinge na moro motoro nangkalinge to. Jadi iya tu ko ibaca talak kita ilalengenni. Sampajanna nabali. Man rabbuka Allahu Akbar. Namalae mette, nengngella yoloangenni. Okkotoni tu nengka Nabitta pole untuk memberikan syafaat. Yuku kita Nabi, ya semua masalah. Ya nengka. Jadi kata mapakku rasa engka jadi wangkalingai. Maka kita ya cara mappa, tama doki dia tau, masuk doki dia tau. Ya, bahaya tu lebbi ni ko tama doki dia tau, masuk doki dia tau. Makanya mau, tapi ya ko tama doki dia tau, masuk doki dia tau, majalah. Apa lantang ni? Nastekka, yo ko tu ko pura mi lalong kamu bakasna. Nakkeda masuk taniakana keluar talinga kiri, berarti pura mi lalo mabbakas moti cedde. Jadi makkeda masuk taniakana keluar talinga kanan, de gaga lantang ni secara mani. Tante itu tangi tamlo tapi takku. Pak Iwa mega nasa makkopapa nalabbirengngi dasanre nangkalinga ni ustaz e. Makkeda ustaz e, lo massumbang, lo massidekka, lo massusakka de gaga. Apa mega tu Pak nai bellisi tona tu aga-aga pangillawanna itu. Bisa moga tu ribellisi. Musu lokko. Nanya pi bellisi, dena gaga cau jago. Nasaba wettunna sebelum dilantik menjadi iblis, dia adalah ketua dan pemimpin para malaikat. Alena punggawana malaikae, ilakna mani nappa jadi gelar iblis. Iya tu biasa punggawana malaikae, alena ahli ibadah, de gaga kalai. Namanya adalah Azazil. Jadi bellisi sebelum dilantik menjadi iblis, namanya adalah Azazil. Dia adalah malaikat yang paling patuh dan taat kepada Allah, pemimpin para malaikat. Tapi disuruh sujud pada dia ada dia melo. Asa mana kau disuruh sujud? Nah, iya ipancaji pole dia tu, iya ipancaji pole tanah. Ya, sing kadudukakku na iya to. Ya, melo sujud kesombonganna dilantik menjadi iblis. Makanya itu sana biasa iblis sebelumnya adalah Azazil. Okki langit pertama beribadah 1000 tahun, dia adalah ahli ibadah di langit pertama. Naik ke langit kedua 1000 tahun juga adalah ahli ibadah, mengalahkan seluruh malaikat. Sampai langit ketujuh, dia juga adalah ahli ibadah, maka diangkat sebagai pemimpin para malaikat. Tapi karena kesombongannya, langsung dilaknat oleh Allah, dirubah menjadi iblis. Bisa neraka, ya jadi di tempat apa ya tidak sih. Aja kan, dia mesti dapet paboto, aja. Apa iya tu paboto belum tentu boto lettu amateangenna. Apa tersyukur tu makkeda mantap paboto. Ini ku makkeda mantap pabberejama, la haula wala quwwata illa billah. Biasa ni mabberejama saja ni. Ya ku makkeda mantap paboto, na tidak bisa mantap paboto, ini mantap pabberejama. Hukum manfaat lagi. Kemudian, parellu tapahang sitongenna, iyanatu ampai yalengngi memang silaleng untuk godai rupa tauwe pangillawanna. Utarimani mupattama ri naraka paccallammu, tapi engka millau. Palamperi umurukku, pasilampe umurukna lino, lau puapusamanengi sininna atammu, iya engkae de namateppa. Jaji, ini tidak namateppa napapusang. Iyanatu Pak maega, nasai anak wajibku nang temmakkeka. Makkibua ri bola-bola, naliangi baju-baju, apa napinre rakyatna, matiga. Iya iblis mampu merubah bentuknya, segala macam bentuk dia mampu ubah. Mabbentuk olokolo, mabbentuk tau, si bawa de nulle, ini tu bentuknya Rasulullah. Naulle tu, naulle maneng. Makanya, Pak, maderri tu engka tau, nasai, ya, di engka mappitang, makkeda ya, nawang ini parellu si mati. Ya, ko engka tau makkoto Ustaz, naruke. Engka Ustaz. Usman Fatih. Ruqyah. Nasaba magi, itulah obat pengobatan dalam Islam. Ya, betul, lo pesantren makkutana, tak pada si anggota itu istri. Ya, lo kali nasaba, nigiri manusia ni. Pura sinagerera nasai, mariawa mopi, lengi cara mugerei, apa imami musuro. Iya, mulai nagere, nagere ki. Aja lalo. Narekko engka tau makko, tena si anggota na setangnge, Pak, de gaga. Bahkan dalam satu sejarah, engka anak muda, tau mateppa, seorang nabi, kunro teppa'na iyaro te engka nolli te massuppa-suppa ku to aji, naseng de, ni kalau tepang, nalai wacena, nangelo luang tepang, teppang kaduppaina. Ini lo, naseng de kalau tepang itu kurung ni dalam waktu pada saya aja lettu, iya aku masih tepang. Nah, sesuatu mana ya? Ada ini. Iyaro tajengngi bellisi. Listrik tajengngi. De' nalettu, na de' apa tabalu, sisenna bajana ni, na engka bopi aja. Losi la sedde, ja pattabangi, engka toni listrik, sari wettunna nasa. Aja le, ko pattabangi, nalasai ko matu ja pattabangi. Apa, sisenna ma, bajanna ni, ja kamopi. Apa, de' natabbangi. Rewe nasa, tapatunganni, sisenna polalang natahan nasa, palabako. Nasa de', purano majjanci na de', terpaksa natahang, mallaga sibawa istri, kalau istri. Tappa makkadde de' namulle cau istri, makkadde tappa makkadde capu nasa de'. Mengaku gak cau, tapi aja namu tabbang, saja bawang nengak bawakku di, okki maneng kemudian muala kue. Nah, jadi sini, nah, kau iya. Rewe. Nabukkai moto nae ri wangka tonga dina. Atau waktu. Terus? Nalai di nakalanti sisenna bajanna si. Nabukkai kasi. Janna ikan dunia to jadi gaga. Naukka nakawali, magaga. De', kalau opang mah tadi nade ngadi. Lo, nangka kita nasa telo de lo. Nangka meka lo tapang. Nasa tu palama ko nasa itu mallaga si. Mallaga tappalekale aji di andi badai. Gue tersungkur, nappa natingadi naseng. Ana wau kala ko dia ko makkukua de, dia kala ko. Iko kala ka nasa, oh, iya wettu mulo pammulang, Puang Allah Ta'ala nasaba akidah mubawa mulo metta pani, mukala memang na. Tapi iya, iya, dui mani, jadi kala ko. Begitu. Jadi itu jin itu mampu merubah bentuknya jadi manusia. Parellu ki matiga. Maka tega tau, jadi lo bagaimana? Makanya Nabi kita napasalada ki, ya engka tau, engka gaga parellu pasijaki. Nomor siji, parellu pasijaki ko engka tau melo massumbang, pasijak lalo ki. Nasaba ko engka tau melo massumbang, makkiro de' ki natuli matengnga, tuli kurang itu, engka duit 500, tapi nasaba kalau massumbang, tapi budget ki, karung budget ki bawa, jalan. Nasaba itu kalau ni cuma nawa-nawa bukan setan, ya. Oke, mak bere mana ni? 500 sak butir. Ni galak dah ni. Akhirnya nawa tiga itu mega, waduh, empat tiga itu nak, melo massikola, ya, tanpa motor. Dikurangi sisi, oh ya, pada akhirnya kita buat pada akhirnya satu kembali. Kesikanna ele, engka anakna ele. Jadi, dia berikan anak, mungkin dibantu, dibantu dengan ketua anak. Itu, berarti di sini dipengaruhi. Aja deh, 50 masa dua ini. 200 satu, 200 satu, 500 satu, nah. 200 masa kurang 300 satu. Sisanna polalang, seboi kanja paro kaderani, na dia tenaga menjadi kadera cuma dari mana gitu. Baca dari sini, dia aja tuh, Pak. Tumelo lo mappaja makkoto, nappi ko maddena aja jolo, makana ko engka tau pabbombangi kae ko sugi, tellu tu pa, assione balisi. Nomoro siddi, iya ko matinroi tauwe, laoi capu matanna. Yang kedua, laoi redda i tauwe aja nakkeda pole inro inrona, kemudian yang ketiga, nappa makkutana lo makkini. Makana ko engka tau pa, pas tau na mellawangi matanna, apa napa tau mentu aku tidak coba napa tiba. Oh, tidak ada. Pura ki massempajang, tapi lebih tadi, nasaba icabbu-cabbu matoni matanna si beli. Iya tu, Pak. Hai, la tu ko mami kan, apa napa ti, mami tu, napa cede-cede ti. Gaga laba gitu. Apa gitu? Mai galak dah tu, mai galak dah. Makanya, Pak, iya ko tappa tangkalinga tauwe, Pak, makkeda tu Nabitta. Iya tu iballisi narekko, iya tu jingnge narekko matinroi tauwe, napatamai okko inge'na tauwe, nappa napacecceng ajena lele wajo okko pallawangenna matanna. Makana ko engka tau matinro ko panu tauwe, iyanatu tau iseneng okko iballisi. Mattujuni matto, tapi iya ko kamani tauwe na depa noto, ijambangi. Makana ko pura tu matinroi, tappa motoki, pamella matae. Okko situ sambe tassoro, jadi nama tenang-tenang apa pun ini. Ya, jatuh. Ya, tu dosa cuma pengaruh tenang-tenang di jolo, gua tu masuk ke tempat jolo. Tappa jatuh. Misalnya cuma tu pura, pura tappa makan, tappa loko koni. Oh, mesti tak aja nak ditete gue, sakit lagi gue ini. Ya, tu. Jadi, kenapa aja mappengaruh? Pura kiki majjenne, ode tappa to melo ki mettu. Apa ni he? Nappa itu melo, mettu te ko pura majjenne, nappa melo jama. Pura ki majjenne nasaba iballisi ne to tuli pengaruhi, tuli nagele, nagele, wattanna tupe-tupe he. Ayo jolo mulao. Batena mappengaruhi. Itu napaja. Ko pura majene, ko melo lo masigie, oh, ko situ mai ta kega lipa ipake, kega lipa yanu. Oh, ita ngawana makkeda, iya baju dulu makanja ni jauh Cina. Magi na mega Cina, nasuro male supaya ko to massempajang ni temo mita Cina mani lakkana baju kana baca. Makana Pak, kata tau panrita, makkeda ko tau mallipa, kalau makkeda jama, giling cak. Kalau laleng, Pak, makkeda, Allahu Akbar, wadi mor. Gara-gara ini, apa mega metto tu tau ko massempajang, inappa tu lili matanna, Allahu Akbar. Nappa ada lili mana, engka lalo Pak tau massempajang, namo tau more di satu, nappa yani ro more. Oh, be, mana engka tau massempajang, namo tau more di satu. Batena he, batena jinge mappangaruh he. Kada tu de nisadari apa? Kada de nisadari. Makanya ro waju kita Pak mega okina, apalagi ro waju partai aja na jolo dapat dalam berjamaah lagi. Apa makanya mati Allahu Akbar, coblos nomor 1, de gaga. Gara-gara ini nama dosa tauwe. Iya. Makanya isappa iya, makanya nanti tu nang kita sitongan naik pakai tu, kita gambar-gambar atau nggak gambar akan apa, apalagi privasi lo mabbere jama. Ya privasi lo mabbere jama, aku tu kulit na, na sabar minta mana, minta na macam mana itu kuki nada. Aja lalu dia sappa itu pe makanya tu cat putih. Nasaba iya ko mapute yani dan bisa lokine tu makanja. Bukan pengaruh tu. Nasaba iya ro, iya menro nabaca, nabaca tau, nasaba iya nabusi, nasaba maksud ngerti pikiran. Pemasampaja sinaseng, Allahu Akbar. Makanya dia tengah kata, "Ui, ngaramang, ingerani motoro, ingerani, ingerani sandala baju, ingerani dia kagak." Itu kalau kata lagi, berarti nanti tadi mempengaruhi. Itu namanya pajak. Koko siji la sampajang, imang sibaca pamukku, imang raka bisa tetakaru, dua kata salah di pamukku. Bisa saya sih, coba dosa sih. Bisa nama kada imangnya, "Assalamualaikum," dia pernah lau kiri, tak perlu pada kena lewat. Dia na gaga. Koko ni, pasti na dia na sudah pajak, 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 nasaba dia bumi mati ahli ibadah. Makanya namu tau makan dia tepat, maraja itu setan. Oke, tu tau kaleci, de ko namaraja setan. De ko na setan jago loppo tu. Sundekki mo, pada kana mo de dipatuju, patuju tu loppo. Coba tau mateppa, jadi mateppa, jadi maraja setanna. Jadi matanri pengaruhna. Nasaba matanri tantanganna. Namu tu tapi maraja tu setan. Makanya Pak aja tetap beri. Ige tu gak makan kamu. Ih, taruh ustaz mau nasi mana? Iya, ustaz jago toba. Aja tetap beri. Macam toba. Makkeda itau matoa mo na sibawa de selama digali na kanu lo bahas. Ih, namu tau matoa, tau matoa di ngara aja biasana. Itu gak orang di pamana seperi. Makkeda anak muda na sibawa ko anak muda tu magala masuk-masuk. Pokoknya, pasti mana tapakanjaki. Matolan ku matolan. Ina ni pake ku mappagaru balisi bila pagaru pagaru. Itu apa makkeda angka tadi kata kau naseng. Iya setan Indonesia, pura raka kerja ko Amerika. Iya setan Amerika lebih 10 program. Iya setan Jepang 50 program. Iya Indonesia de gaga program. Magi nasaba makkeda tahun 2013 kita mana ni Indonesia. Kita tanya kali ampe mako kau de na gaga. Tau mapparenta terkadang matolanni, tau panrita terkadang matolanni, nasaba maega tu. Menre i tau e Makkah de na gaga. Taniana pammasena Puang Allah Taala penri Makkah. Kesombongan men, kebangga-banggaan men. Pura ki lorang tena makkeda siani matu sapang yang pelo Makkah. Siani sudah moti. Siani sudah engka daerah plastik aja lalu. Iya ko haji tauwe, Pak, bettuanna tappa haji pangkaukeng. Jadi hasil haji pangkaukeng, dipakariawa jale. Lagi jana mabbicara, Pak, lagi ini. Perlu sampaikan, aja kamma to makkasiwiang, yaseng alewe makkasiwiang atau bela mabela di pole ri Puang Allah Taala. Mega tau naseng alena makkasiwiang, jadi mabela pole ri Puang Allah Taala. Najama amala jadi mabela. Engka to Allahu Akbar, maka jadi masjid ya sempajang. Lima tu segala macam untuk ajaran. Hukum itu lalenna setan mappengaruh. Masolanna. Idi ibu-ibu e aja lalo, engka tau makkedai, engka sanro. Laki mungkin cerita makkaleleng itu dulu. Tapi gua renian. Maka tidak tau mapparusan. Emang nanti pada diskusi. Aja energi. Sak kepada yang lain. Terutama biasa untuk kucing mapparusan. Pernah aku pertama kemarin laki itu jangan tupan. Masker mana sih itu jangan terpakai. Angka pak dorong parek aja ngerasa kurang mau aja. Bapak ipasar dulu. Tenang ya. Ya, ciki ini kan ada orang kalau. Akan masalah puja. Wih. Jenasa kumana soni lakai mupamula panre te pusia jadi kejiri-jiri. Sah panre lakai sampai Malaysia. Aja lalu. Paddoang na tolingi, paddoang, paddoang. Iya, ku Puang Allah Ta'ala, ku mamase Puang Allah Ta'ala, minta lima paddoang. Tapi aja nih yang kumandoang sama makuli butui, aja. Iya, tu ampai di lalenna agamata, tapiarai aleta, nasaba akkamase assompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tapiarai keluargata, nasaba atturu lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Ipatuju, itu sijauhkannya sih. Cuma jadi tau matoa maneng. Iya tu biasa ini tau matoatta. Namu tania ambo'ta makkampara sokong kagani silo makaleya. Iya makkukua iya tu tania anakna dinampar. Anakna lagi eganna tau matoa di tau kona. Maega ladde. Niga tau na, napoa ka anak. Bettuangenna, laikalai tau matoa pole kona aja lalo. Aduh, rakalo. Apa niga tau maluppu ki anak, anak pangelu na maluppu ki matuju motu ku maluppu, niga iya. Ija aje, Pak, iya ko de malissu irakko malemma tu. Tapi iya ko maraja aje, nappa ni rakko dua ni, iya ko de napolo napettaki. Makko masitu ana'e. Iya ko maraja kita de patuju, de gaga. Beccuna ni ana'na wedding dipatuju. Na megapu idi salu bate ta dine ana'na sama malu iya nenneng, sama iya nenneng, na takkala ke agama. Aja lalu. Amanah itu, Pak, amanah. Kemudian yang terakhir, perlu kusampaikan, engka ada maladde perlu dikatakan masa di dalam nasi kembali, Pak. Siaga ini kan nampak dong, Pak Buroni, engka siddi aga-aga pura naratte tau panditata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Madarijus Salikin, narampe dan saya juga lihat dalam Hasinatul Abrar. Engka iyana iyallappa ada, narekko iya tulle paddibola ri atittae, degaga sussa, kemudian manyameng sininna anu engkae papolei nasaba langsung ilolongeng passumpunna sininna ada. Iyallappa ni ada. Tapi kapati metti sibawa atitta aja dibaca bawang. Apa niga tu tau nabaca bawang? Alhamdulillah. Aja. Bettuanna aga, iya ko engka aga-aga poleki, sebelum ipoada alhamdulillahi rabbil alamin, narekko napoleki musibah sebelum ibaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, narekko engka aga-aga mappatassela-sela sebelum ibaca subhanallah, iyarega to, mengagungkan, sebelum ibaca iyaro engka tu jolo pabbunganna. Iyanatu naseng papanditata tersebut makkeda passumpunna pikkiri'e riolo engkana naleppasang lino. Iyana namakku iya satu mega papanditata pake sebelum massempajang. Sebelum nabaca ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi, sebelum nabaca ro biasa napake, napasisumpung jolo aga nakata. Ega yaseng, iya ko engka aga-aga poleki, aja nauppo lino itaro watakkaleta. Ale, aja nauppo lino. Bettuanna aga, iya ku iyaro, iya magi na dua lappa, nasaba alewe sibawa isompa. Ibawa memengngi alewe lao ri sompai, nakennai musibah, tappa parewa ri Puang Allah Ta'ala. Parewa ri Puang Allah Ta'ala. Nakennai napoleki dalle, parewa ri Puang Allah Ta'ala. Sebelum ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Iyanatu makkeda passumpunna yolona pikkiri, pabbuka pikkiri. Iyatu pabbuka pikkiri. Nasaba iya ko to massikkiri, pa okko pi sikkiri, nappa melo ibukka, wedding jaji mawatang. Tapi lettu pi aleta siolo Puang Allah Ta'ala, nappa tabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Lettu pi siolo Puang Allah Ta'ala, nappa ki makkeda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Degaga, nasaba iya tu adae magampang mi ipau, magampang mi ipau adae tu. Tapi iyaro mappasisumpungi malebbi. Makana, dua lappa bawang, nomoro siddi aleta, nomoro dua Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda engka sikkiri tennaleppasang lillah, dua lappa siddi tennaleppasang lillah, sikkiri kedua tennaleppasang lillah. Iyanatu namaksud aleta sibawa Puang Allah Ta'ala. Nakenna musibah, aja dibaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sebelum dibawa alena mangolo. Imunri ki inna lillahi nasaba Allah jarani mangolo. Batenni dulu pakkarini Puang Allah Ta'ala. Iya ku isyaratkanni alewe nappa dibaca inna lillahi, iyana biasa anu mallisa ipora. Magampang moto alhamdulillah ibadah. Macam mana mau tahu? Tapi iya ko deni pangolo ati, pak ikolopang. Iya. Insya Allah, pakai di kapal ini tema Pak. Jadi, mammaki-maki, iyaro talolongeng ibu, aja nanti kita bisa narawa, angkat di baraka, tak guri. Tak guri di bettuanna aga, nasaba mega tau, tabirakan di aleta. Ini pabbere jamaah, bedakan ibadah na pabbere jamaah. Iya ko de napabbere jamaah, saya napappangewang. Iya ko pappangewang si pabbere jamaah, makkedani tu tau de nabbere jamaah. Nah, mau si pabbere jamaah, mappangewang tu malakka toro gitu. Maki. Tapi de napahami ro malakka tirugi alena, Pak, itu na tiga besi mappangewang tu. Pokoknya jadi, tabaidakan ya, dia bettuanna, dapat diboleh agama dua tak kali tak kena salam, dapat diboleh. Salawat, la ilaha illallah, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar. Siaga kan nampak roh, nampak huruf ini harus tabaca. Namo si ini itu pakat saja macam mana? Apa tidak ada janji macam mana, tapi macam mana? Jadi tu apa yang kita ada nampak guru sahabat maponco, ada nampak guru malampe. Iya ko tau jama-jamanna de nawedding monro tudang mereka, nampak guru maponco. Iya na bilang. Iya ko tau monro jama-jamanna wedding tudang mereka, iya na bilang supaya iya naleppa. Padahal itu nasaba itu Nabi pada lain mati kau hadapi. Jadi iya ri jama-jamatta ko arepana ko makare ko bettuanna de nawedding monro tudang mereka, iya na utama itu maponco na utama. Semua itu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cukup. Namun ini tu, nah itu makanya ni berarti. Namu tu tabaca kasi sapu pe rapi-rapi bawang tu di bilangan nang ini lupakan na ai ini kan. Pada tolo panggil dibaca. Paling saya tungga-tungga antara sikiri baca. Jadi tu apa kunci nona pasukuna sikiri bawa jolo aleta lori buat nappa ibadah. Iyana biasa pakkumpulna sikiri tamaleppakan lillah. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.